Salom, selamat hari Minggu hubanta haganupan, Bapa, Inang, sonai ganup na maposo. Salinai, isisei hanami, salom hubanta haganupan. Huta Simalungun, huta hatubuan. Tanoh ni subur, jenges suan-suanan. Malas uhur, boi roh hita hu parmingguan, riap mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. Isisei hanami homa nasiam, Bapa, Inang, sonai age na maposo, na laho mandihuti ibadah on marhitei live streaming hun channel GKPS Padang Bulan. Salom, selamat hari Minggu ma hubani nasiam haganupan. Minggunta sadari on, ai ma Minggu palimahon dob Trinitatis. Dengan topik, mamilih bagian na tang sidearan. Model ibadahta ai ma model B. Dear, paima ipungkah hita ibadahta on, ase martonggo hita ibagas uhurta bei, mangindo pangurupion ni Tuhan, ase ibadah on boi mardalan ibagas na dear, janah boi inikmati hita. Ibere hanami panorang laho martonggo. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Idingat hanami do idop ni uhurmu Ham Naibata, ibagas rumahmu. Songon goranmu Ham Naibata, sonai do hamulianmu das hu ujung ni tanoh on. Gok hapintoran do tanganmu siamun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, na so marbona, na so marujung, domma manggoluh nami nuan ibagas hapintoron pakon hasintonganmu, marhitei Jesus Kristus na dob mamintori hanami. Sorapi Ham ma uhur nami na martumpu on marhitei Tonduymu, ase porsaya janah totap ma hanami manggoluh ibagas harosuh ni uhurmu. Marhasoman hagogohon ni hatamu, na pabotohkon hubannami, na parrupei do hanami bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 201, ayat 1, 2 pakon 5, Puji tongtong Jahowa tongon. sombah bujur, Jahowa botul. Marhahormaton ma hita bai Tuhan Naibata. Dodingkon hita ayat na palimahon. Sombah bujur, Jahowa botul, marhahormaton ma hita bai Tuhan Naibata, sai rap marsombah bai Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur anjaha parholong ni atei hubannami jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham hubannami, ase ihaholongi hanami hasomannami doskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbannami. Gati do hanami mardomdom, marsubil, ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do homa hanami palumbahon hasoman, bani parlaho na hurang dompak Ham, age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marparguruan hubani harosuh ni uhurmu hanami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu. Gabe harosuhnami sandiri do hansa idalankon hanami. Na roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Holong ma ateimu. Marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in. Ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayaon hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget marringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani hadosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Malas uhurta, borsih hita humbani dosa. Halani ai roh ma hita bai Jesus Sipagoluh in. Mandoding hita Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon 4, Roh Ham bai Jesus, roh Ham botul. Roh Ham bai Jesus, roh Ham bai Jesus, ai holong do uhurni bani halak na roh. Ai ipaluah tonduyta in, ulang be magou in. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh sasatimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinumbuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manar na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na papansing, pasahapan ni dosa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Mandoding hita Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon 4, Huondoskon bani Jesus. Huondoskon bani Jesus haganupan gogohkin, holong pakon kuasani in ma manramotkon ahu. Dodingkon hita ayat na paopatkon. inang kuriatta on. Salom ma hubanta haganupan. Ya. Selamat datang, selamat markebaktian ma hubanta haganupan, terlebih nasiam na on ope ongga markebaktian GKPS Padang Bulan. Selamat menikmati kebaktianta ma. Na paduahon, selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun, mulai 14 Juli sampai 20 Juli. Ai ma, selamat ulang tahun hubani Inang Rani Artamunte, hubani Riki Julpiter Sipayung, hubani Mekhela Davira Purba, na marulang tahun bani 14 Juli 2025. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Robinson Girsang, hubani Christian Ichiro Josapat Saragih, na marulang tahun bani 15 Juli. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Clairin Patricia Pandiangan, na marulang tahun bani 16 Juli. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Bapa Indra Juliswan Purba, Bapa Pansius Aritonang, Barapul Dei Pabayu Sipayung, na marulang tahun bani 17 Juli. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Inang Lenny Purba, hubani Bapa Jiko Purba, na marulang tahun bani 18 Juli. Na mangihut, selamat ulang tahun homa hubani Edion Yoel Simarmata, na marulang tahun 18 Juli. Sonari tangar hita ma tingting. Dalan hu Danau Linting marbatu-batu bahat naporon. Tangar hita ma lobei tingting, ulang mangantuk, ulang tarpodom. Ai ma tongon, iya. Na parlobei, ulang lupa hita majelis mandihuti sermon setiap Kamis, na ipungkah jam 5 sore. Ya, na mangihut, bani minggu na roh, tanggal 27 Juli, ibahen kuria do ai ma horja bagal na pansing. Ase hadir ma hita haganupan bani acara ai. Na mangihut, pembinaan warga gereja. Sadari on siluk kebaktian, iadongkon do ai ma pembinaan warga gereja na marjudul Tinompa na Bayu, na binobanhon ni Bapa Pendeta Kaleb Manurung. Ulang mintor mulak, hadir ma hita haganupan. Makan siang isediahon. Na mangihut, tonggor hita, na paling penting nomor 11 bani tingtingta. Das hubani sadari on, sadari on. Das hubani dua ari na lewat, lang sadari on. Bahat ni persembahan bulanan na dob masuk. On laporan ni bendahara do on. Ai ma baru 33,9%. Tonggor hita rincianni i toruh, terutama mungkin pengurus sektor ma on, menghimbau hubani anggotani, dong hita pitu sektor, dong ijin jumlah persenni, sadia na dob mambere. Jadi, ase bere hita ma persembahan bulananta setiap bulan, atap sahali 6 bulan, atap sahali satahun. Na mangihut, dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Naibata sada boru, sada anak na boru, sada boru bani keluarga Inggau Damanik, bani Selasa 15 Juli 2025. Sehat do dakdanak ai, sonai homa age na matorasni. Na mangihut, sipartugas bani Minggu 27 Juli, bani horja bagal na pansing ai, ase horjahon hita ma tugasta sesuai pakon tugas pakon tanggung jawabta. Koordinator ijai ai ma Inang Sintua Martina Girsang. Ai do tene. Sintua Sudirman Girsang. Iya, maaf, salah. Sadari on do Inang Martina Girsang. Halani huidah nokkan ai bohi ni Sintua Sudirman ai dengan umpasanya, jadi tarsonggot tusi au ai do. Jadi Sintua Sudirman Girsang. Ase dear acarata ari Minggu on mardalan. Na mangihut, partonggoan Bapa Resort Polonia Medan bergabung pakon Bapa GKPS Padang Bulan, ilaksanahon ari Sabtu 26 Juli 2025. Ipungkah pukul 15 WIB, ianan GKPS Padang Bulan. Anggo mengenai keuangan, anggo dong holi na hurang atap na sonaha, boi konfirmasi hubani pimpinan majelis jemaat. Sonai ma tingting banta, tangar hita ma use umpasa. Ke restoran membeli makan, perginya beserta sang istri. Perintah Tuhan ayo kerjakan, larangan Tuhan ayo jauhi. Ai ma tongon, ai dudoras. Anggo pendeta Jaka kan ipaksa do nasiam mangkatahon ai tongon, ai ma tongon. Ya, na terakhir. Walau malam semakin redup, tapi semangat tetap menyala. Terbiasa berbagi di kala hidup, hidup akan nikmat kaya pahala. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, bani pangkasomanion-Mu, panramotion-Mu bani goluh nami Tuhan. Boi hanami na sogot bodak, marhosah, sehat. Boi hanami na sogot mandalankon horja nami setiap pagi Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan, iojur Ham uhur nami. Boi hanami markebaktian sadari on i gereja nami GKPS Padang Bulan. Martarima kasih hanami Tuhan, ibere Ham kesehatan huben nami, ibere Ham torang ni paruhuron Tuhan. Boi hanami manonggor masa depan. Boi hanami mandalankon ari-ari ni goluh nami Tuhan. Martarima kasih hanami Tuhan, ibere Ham cuaca, walau pe mungkin kadang-kadang lang pas pakon uhur nami. Martarima kasih hanami Tuhan, ibere Ham umur na ganjang. Martarima kasih hanami Tuhan, bani hasoman nami na marulang tahun ibagas minggu on Tuhan. Martarima kasih sidea hu Bamu, itambai Ham umur ni sidea, boi sidea marmalas ni uhur Tuhan, mamuji pakon pasangapkon Ham. Sonai age Tuhan, bani sogot on martumpu hanami i gereja-Mu on Tuhan, mandoding mamuji pasangapkon Ham, manangar ambilan Tuhan, tongkin nari padas ni pandita nami Tuhan. Sonai age martonggo sapaat, pakon hasasapan dosa, haganupan ilaksanahon on hanami Tuhan, ai ma halani dear layak-Mu huben nami. Tuhan, secara khusus hubani hasoman nami na marulang tahun, Ham ma na masu-masu sidea Tuhan, mambere kesehatan parhorasan, mambere haganup aha na porlu sidea Tuhan, ase boi pamalas uhur sidea, tarlobih pamalas uhur ni Ham, uhur-Mu Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan, martarima kasih hubahan nami, boi mardalan torsa kebaktian nami das panrongon Tuhan, hubani haganup sipartugas, Ham ma na masu-masu, manramoti mangkasomani Tuhan, ase boi tongon hanami mandalankon tugas nami dengan bertanggung jawab hu Bamu Tuhan. Tarima kasih nami Tuhan, Ham ma torus na manramoti mangkasomani marmudu-mudu hanami Bapa. Ase boi tongon hanami marmalas ni uhur mandalani ari-ari ni goluh nami Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan, dosa nami, palanggaran nami, ampuni Ham ma in Tuhan, sasap Ham ma in, ase ulang in jadi manghambat pasu-pasu na sihol nami. Tarima kasih, tarpuji ma Ham Tuhan, toruskon nami acara nami, Ham ma na hadir, berotoritas, berkuasa, mandu hanami. Tarpuji ma Ham, tarmulia ma Ham, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amen. Sihol ma itangar hita hata ni Naibata marhite ambilan na laho ipadas Bapa Pandita Jemmy Raya Saragih. Ase ipasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Naibata, marhite mandoding hita Haleluya nomor 327, ayat 1 das hubani 2, Marpangunsandean bani Tuhan in. Dame do ganupan bani jolma in, asal ma porsaya bani Tuhan in. Ai sirsir do hasonangan na totap, domu bani padan in tongtong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sirsir do hasonangan na totap, domu bani Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, bani minggu palimahon dob Trinitatis on, isise Tuhan do hita marhite buku Injil Lukas bindu 10 ayat 38 das hubani 42. Janah ibagas minggu on topikta ai ma mamilih bagian na tang sidearan. Memilih bagian yang terbaik. Sonon ma hata ni Tuhan. Si Marta pakon si Maria. Sanggah na mardalani sidea, masuk ma Jesus hubagas sada huta, anjaha dong ma ijai sada naboru, na margoran si Marta, manjalosi hu rumahni. Ia anggini na margoran si Maria, hundul-hundul do i lobei ni Tuhan in, manangihon hatani. Tapi anggo si Marta, hosei tumang do marugas, janah ipadohor ma bani Jesus anjaha nini ma: Tuhan, ai lang ididah Ham, na ipaturut anggingku do sahalak ahu marugasi? Hatahon Ham ma ia mangurupi ahu. Jadi nini Tuhan in ma mambalosisi: Marta, Marta, buei do isarihon, anjaha isusahkon uhurmu. Sada do na porlu. Ipilih si Maria do rupe sidearan, seng sibuaton ai hun bani. Sibar jai ma dasni. Salom, horas ma banta. Jadi maaf hubani sibasa doding pakon sibasa tingting tene. Ahu lang boi marumpasa. Janah lape hupersiapkon umpasani homa. Na madear do homa ai tene. Anggo boi, ya. Bani teologia pe adong do ai teologi in loco goranni. Atap teologia kontekstual. Karena firman Tuhan itu hidup, kepercayaan itu hidup di tengah-tengah culture, budaya, di tengah-tengah manusia. Maka firman Tuhan itu juga harus disampaikan dengan pendekatan culture itu, pendekatan kemanusiaan itu. Janah ai do age teks ni ambilanta. Teks ni ambilanta on berlatar belakang bani culture, kebudayaan ni halak Jahudi, kebudayaan ni suku yang menganut garis kebapaan, garis laki-laki, patrilinealis. Ija bani suku na menganut garis kebapaan ai, memang Peranan ni daboru sangat dibatasi. Age bani halak Jahudi pe. Age bani teks ni ambilanta on. Secara konteks kebudayaan, adong dua pahara na melatarbelakangi teks ni ambilanta on. Naboru somal ni lang ietong. Naboru memiliki ruang yang lebih sempit bani aktivitas secara umum, termasuk aktivitas bani parugamaon. Ase anggo idingat nasiam, kisah tentang Jesus mambere mangan 5.000 halak. Na 5.000 halak ai ihatahon, seng dihut naboru pakon dakdanak. Artini bani horja-horja, bani bilangan-bilangan i tongah-tongah kegiatan ni halak Jahudi, bahkan i tongah-tongah ni kegiatan parugamaon, memang perempuan itu sering tidak dihitung, tidak masuk kira. Jadi anggo dong tingtingta, contoh ni i kuria on, na roh marminggu sadari on 100 halak. Seng ietong dakdanak pakon naboru. Hape tingtingta kan lengkap do, apalagi partonggoan. Bapa, inang, na maposo, sikola minggu, majelis. Iya, pakon na legan, pakon na legan. Untung ma domma berubah hita tene. Jadi ietong haganupan. Ase budaya ai membatasi hajongjongan aktivitas naboru. Na paduahon, halak Jahudi memiliki tradisi partamue, menamui. Janah bani tradisi menamui, martamue ai, yang berperan lebih banyak adalah naboru. Naboru do na maningon pasirsirhon haganupan aha na porlu domu hubani partamuean ai. Ase bani teks ni ambilanta on, halani iontang si Marta do Jesus tului singgah hu rumahni, isobut bani teks ni ambilanta on, Marta ai hosei tumang do marugas, bani ayat 40 ai. Hosei tumang do marugas, dia melayani dengan sangat luar biasa. Halani memang bani tradisi hajahudion, tamu itu adalah raja. Anggo dong halak roh hu rumah, maka anggaplah, perlakukanlah dia seperti raja, maka berikanlah apa yang terbaik bani tamu na roh hu rumahta. Ase dua tradisi ai, inang bapa, hita haganupan, menunjukkan memang peranan ni daboru ai memang sangat-sangat sempit dalam ruang publik, termasuk bani ruang parugamaon bani halak Jahudi. Age pasal marlajar Torah, titah. Na isobut dalahi do iondoskon. Age bani tradisi Yesus tene. Yesus itu diserahkan ke Bait Suci untuk belajar Taurat sanggah dakdanak. Tidak ada tradisi dalam Alkitab yang menjelaskan dalam konteks keberagamaan naboru ai turut berperan serta sangat luar biasa. Lang adong. Age pe adong do nabi-nabi tene, Debora. Age pe adong do tokoh-tokoh lain, Rut, pakon na legan, pakon na legan. Tapi secara umum, ruang untuk dalam kegiatan parugamaon pe, naboru memang bani tradisi Jahudi tidak memiliki ruang yang luas. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Tapi lang ai na sihol sobuton ni teks ni ambilanta on. Age pe tongon teks ni ambilanta on sasintongni kaya dengan pengajaran-pengajaran tentang kesetaraan gender, tentang keadilan pakon na legan. Tapi teks ni ambilanta on domu bani topik minggunta membatasi kita untuk melihat kejadian on dalam konteks bagaimana mamilih na bagian na tang sidearan. Bagaimana orang yang percaya itu dituntun untuk memilih bagian yang terbaik dalam hidupnya. Inang bapa, hita haganupan. Bani teks ni ambilanta on, kita disodorkan bani sebuah ketegangan yang sangat luar biasa antara kesibukan duniawi dan panggilan spiritual itu. Ada ketegangan antara Marta dengan Maria. Marta na igambarhon hosei tumang marugas, melakukan pelayanan-pelayanan praktis, domu hubani tradisi budaya ni halak Jahudi. Dengan Maria na iidah igambarhon seolah-olah Maria itu melanggar tradisi kejahudian. Halani isobut Maria ai hundul-hundul do i lobei ni Tuhan in manangihon hatani. Mulak hita hubani nangkin tradisi Jahudi itu. Peran perempuan dalam pengajaran, peran perempuan dalam hal murid tidak terbuka dalam konteks parugamaon ni halak Jahudi. Yang belajar Taurat itu, belajar firman Tuhan itu adalah laki-laki. Tapi bani teks ni ambilanta on idah hita, Maria na sada naboru ai, dia memposisikan dirinya seperti laki-laki yang mempunyai hak belajar tentang firman Tuhan. Ase hundul-hundul do ia mambogei-bogei hatorangan pangajaran ni Tuhan Jesus. Sementara Marta melakukan apa yang seharusnya dia lakukan sebagai seorang perempuan orang Yahudi dalam tradisi budaya ni sidea. Marugas, pasirsirhon, manamue, lang manangar-nangar. Tidak belajar tentang firman Tuhan. Ai ma ketegangan ai. Jadi idah hita do ketegangan ai ipataridahkon si Marta bani teks ni ambilanta on. Nini, Tuhan, ai lang idah Ham na ipaturut anggingkin do sahalak ahu marugasi. Hatahon Ham ma ia mangurupi ahu. Tangkas do ketegangan ai. Tangkas do Marta ingin mengatakan naboru ai marugas. Seng undul-undul, seng manangihon hata ni Naibata, bukan sebagai murid. Karena itu adalah hak laki-laki. Anggo naboru do, anggo dong roh tamu, tempatnya di dapur. Age bani tradisi Simalungun sapari pe sonai do. Makani isobut parinangon ai ma parsonduk bolon. Anggo sonduk ai dohor hu, huja do dohor sonduk? Hu kuali. Iya. Iya. Sendok itu posisinya biasanya di mana? Lang mungkin di ruang tamu tene. Tapi di dapur. Hape Maria posisinya di ruang tamu. Inang bapa hita haganupan. Wajar do sasintongni sungut-sungut ni, protes ni si Marta ai. Wajar tumang. Age hita tene, age niombahta. Ra do protes, aku-aku aja, nini. Iya. Dia nggak pernah. Aku-aku aja mencuci piring. Kakak, abang nggak pernah. Sering juga terjadi begitu. I tongah-tongah ni niombah, i tongah-tongah ni keluargata. Janah Jesus mambotoh ai. Jesus mambotoh kondisi kebatinan, uhur pikiran ni si Marta ai. Ase nini Jesus do hubani si Marta, "Marta, Marta, buei do isarihon anjaha isusahkon uhurmu." Janah on do sasintongni inti ni ambilanta on, inang bapa. Buei do isarihon anjaha isusahkon uhurmu. Hape nini bani ayat 42 ai, hape sada do na porlu. Buei do isarihon anjaha isusahkon uhurmu, hape sada do na porlu. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, Jesus lang laho mangkatahon aha na binahen ni Marta ai tidak baik. Baik. Ise mangkatahon manamue ai tidak baik? Jesus lang mangkatahon aha na ihorjahon si Marta ai lang porlu. Porlu. Dan Jesus dalam pelayanannya banyak melakukan itu. Bahkan i lobei ni teks ni ambilanta on, orang Samaria itu juga melakukan pekerjaan diakonia, pelayanan, hal-hal yang praktis, membawa orang berobat yang dirampok itu. Bahkan Yesus memberi makan 5.000 orang. Bahkan Yesus menyembuhkan orang yang buta, orang yang tidak bisa berjalan. Banyak hal-hal yang praktis dilakukan Yesus dalam pelayanannya. Tapi na sihol sobuton ni Jesus adalah, hotop tumang inang bapa hita on, halani buei isarihon hita, gabe isunsai hita uhurta. Halani pola pikirta haganupan porlu. Bani partonggoan, bani sektor 7 tene. Ya. Nangkin hubasa Philadelphia. Ai do. Ya. Isobut hanami, isungkun hanami. Manurut nasiam, adong do na lang porlu i atas tano on? Adong do na lang porlu? Rumah porlu do? Mase ragu nasiam? Na mangontrak do nasiam ganup? Iya. Rumah porlu? Mobil? Kareta? Anggo kareta bahaya do tene. Sepeda motor tene, sepeda motor. Iya. Iya. Age pe kareta api porlu do homa. Iya. Duit. Jadi aha do na lang porlu? Payah kan? Payah menginventarisasi apa yang tidak kita butuhkan. Berlian porlu do? Berlian porlu do? Ulang munafik tene. Porlu? Hampir lang adong. Hampir lang adong bapa inang na boi ihatahon hita aha na lang porlu. Hampir lang adong. Janah hampir lang adong ai do mambaen kacau. Songon nini bani teks ni ambilanta on. Buei do isarihon ho, isunsahon ho do uhurmu. Persoalan ni teks ni ambilanta on, Marta disusahkan oleh banyak hal yang bagi dia perlu haganupan ai. Porlu do adong wedang jahe bani Jesus on, porlu do adong bika ambon, porlu do adong. Anggo pitah teh putih do, lang mungkin sonon susah ni si Marta on tene. Mungkin na luar biasa ma persiapanni on. Adong pangsit, adong capcay. Iya. Ada babi hong. Iya. Adong na hinasumba, dayok na binatur. Memang anggo ai susah ma. Age parketering ijon tene. Susah do mangkorja nai. Susah. Mabuei tu. Lang adong fokusni. Tidak ada fokusnya. Lang adong na lebih utama bani. Tapi nini Jesus, si Maria, ibotohni do aha na tang siporlunan, ipilih si Maria do rupei sidearan, seng sibuaton ai humbani. Maria tahu bahwa kehadiran Yesus i rumah ni sidea bukan dalam rangka makan minum. Lang ai na paling utama. Tapi kehadiran ni Jesus adalah untuk menyampaikan kabar sukacita itu. Tangkas do panandaon ni si Maria, ise do Jesus dan untuk apa Yesus hadir. Tapi bani si Marta, tangkas do bani si Marta, bagaimana menyambut seseorang. Bukan persoalan pribadi Yesus itu. Lang Yesus ai na gabe konsentrasi, fokus ni, tapi bagaimana cara menyambut Yesus. Tapi Maria melihat apa makna kehadiran Yesus di tengah-tengah kehidupannya. Aha do na boi jaloonku humbani Jesus? Tapi anggo Marta, apa yang bisa kuberikan kepada Yesus? Hape i lobei teks ni ambilanta on tangkas do halak Samaria ai memberi perhatian, pertolongan kepada orang yang disambut itu. Dan itu menyambung dengan firman ini. Maria mengetahui bahwa kehadiran Yesus sebenarnya di tengah-tengah kehidupannya, i tongah-tongah rumah ai, bukanlah untuk dilayani, tapi Yesus ingin melayani melalui pemberitaan firman itu. Hita haganupan, on do persoalanta sonari. Persoalan kita sekarang adalah ketidakmampuan memilah, memilih aha do sasintongni keutamaan bani kebutuhanta. Aha do keutamaan? Age pasal goluh on tene. Nini sonon. Orang tua bekerja mencari uang untuk anak. Tapi banyak orang tua karena bekerja lupa sama anak. Jadi na ija do sasintongni fokusni? Yang mana fokusnya sebenarnya? Apalagi kondisita sonari tene. Kondisi kehidupan sekarang, style kehidupan sekarang, idah hita. Nangkin prinsip, saya bekerja, marhoi-hoi pe au, arian pakon borngin, na laho mansarihon gellengki nini. Na laho mansarihon niombahku do. Hape halani marhoi-hoi arian pakon borngin ai, ongga pe lang isise niombahni, ongga pe lang iidah pertumbuhan ni niombahni. Lalu yang mana sebenarnya yang utama itu bagi kita? Na ija do fokusta ai? Na ija do? Tongon pe niombah ai fokusta? Atau kita sudah kehilangan fokus? Kita sudah kehilangan keutamaan halani hal-hal yang praksis ini. Halani hal-hal na buei tumang on, kita menjadi lupa apa yang utama. Janah halak anggo domma lupa hal yang terutama dalam hidupnya, songon si Marta on ma. Loja, holsohan, marungut-ungut. Iya. Anggo sihol banta do ganupan, anggo porlu do banta ganupan, tanpa memilah, ai ma. Seng adong batasan be banta. Age bani ambilan partonggoan ai tene, Amos itu. Amos itu menunjukkan orang Israel itu di tengah-tengah kejayaan ni bani panorang ai, ternyata mereka juga kehilangan keutamaan. Keutamaan bani halak Israel, bani konteks Amos ai adalah harta, kekayaan. Ase lang sabar be sidea, antigan do poltak ni bulan, antigan do salpu ari Sabat, ase boi jual hita omenta, ase boi oto-oto hita halak na legan. Karena bagi mereka yang utama adalah uang, kekayaan, jabatan, kuasa, sehingga mereka melupakan seng porlu be bani sidea ari Sabat ai. Dan itulah tren kehidupan sekarang. Tuntutan pekerjaan, perusahaan-perusahaan hampir juga hari Minggu masuk bekerja. Itulah style kehidupan sonari, Bapa Inang. Berangkat jam 6, pulang jam 10 malam. Alasan adalah untuk anak-anak. Alasannya untuk anak-anak. Tapi ongga pe lang ipardiatei niombahni. Jadi huhatahon bani patong, terima kasihlah kepada pemerintah Sumatera Utara yang telah meliburkan hari Sabtu anak sekolah. Saya melihat itu adalah bagaimana pemerintah melihat perlu juganya waktu bagi anak-anak ini bersama dengan orang tuanya. Perlu. Selain kecerdasan intelektual ai, juga perlu ada kedekatan anak-anak dengan orang tuanya. Halani kan model sikolanta sonari kan ngeri do tene. Iya. Pagi ke pagi. Hira-hira sonai. Borhat pagi, mulak han sikola, han sikola langsung hu tempat les. Han tempat les, domma jam 8, jam 9. Mulak hu rumah, modom, patar pe sonai. Nai lalap. Hape hita hinan generasinta, songon na santai do sikola. Pentar do homa hita tene. Iya kan? Buku pe sada do, anggo dalahi. Secara umum dalahi ai sada do bukuni. Ai pe i kantong. Ijai matematika, ijai fisika, ijai bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Pentar do songon profesor on. Lang mungkin mintor beda gaya profesor on hinan sikola kan. Iya. Sonari inang bapa tas tumang, tas niombah TK, SD, domma 10 kilo boratni. Sampe sonon ma. Nai ma. Jadi terima kasih bani pamarentah. Iliburhon. Age pe tambah do uang kaluar nasiam holi. Halani libur ai tene. Iya. Pasang ma minimal iboan mardalani. Iya. Tapi biarlah supaya anak-anak itu juga bisa merasakan kedekatan. Ada istirahat. Ada momen bagi mereka untuk berrelasi kembali dengan orang tuanya. Inang bapa hita haganupan, na hinarga ni Tuhanta. Ase domu hubani topik on. Mamilih bagian na tang sidearan. Itulah kunci kebahagiaan hidup ini. Dan itulah sebenarnya panggilan orang yang percaya. Kita dipanggil sebagai orang percaya, age pe bahat na porlu bani goluh on inang bapa, kita butuh bekerja, kita butuh mansari, tapi jangan lupa ada yang paling penting dalam hidup ini, yaitu berjumpa dengan Tuhan. Apa itu? Mendengar firman Tuhan, diajari, dibimbing oleh Tuhan. Anggo lang kacau do goluhta on. Kacau. Anggo lang songon si Marta on ma hita. Keskas hujai hujon, loja, lang niarusan, akhirni marsungut-sungut. Hidup kita terus akan menjadi hidup yang penuh dengan sungut-sungut itu. Tentukan keutamaan dalam hidup ini. Dalam semua aspek kehidupan harus kita tahu apa yang terutama. Aha do na tang sidearan banta. Ase hinan. Bahat do podah ni orang tua anggo paborhatkon niombah. Irik isurduk dayok na binatur ai. Salah sada podah ni orang tua ai ma, nini hubani niombahni: Anakku, borungku, tongon porlu do haganup. Tapi marlajar ma ho palobeihon na tang siporlunan. Iya. Semua penting. Tapi mari kita belajar mengutamakan hal yang terpenting dalam hidup ini. Anggo domma sonai cara berpikirta, bertindakta, konsep hidupta, Bapa Inang, porsaya hanami, kita akan seperti Maria itu. Kita akan seperti Maria itu. Penuh dengan sukacita, mendengar Tuhan berfirman, menerima pengajaran dari Tuhan Yesus itu. Dibanding dengan Maria yang penuh dengan sungut-sungut itu. Maria yang penuh dengan protes itu. Maria yang penuh dengan keluhan-keluhan itu. Karena dia tidak tahu apa yang terpenting di dalam hidupnya. Ase, selamatlah. Selamat memilih yang terpenting dalam hidup ini. Dan bagi orang yang percaya, hal yang terpenting adalah bersama dengan Tuhan Yesus Kristus. Hal yang terpenting adalah mendengar firman Tuhan. Hal yang terpenting adalah bersekutu dengan Tuhan. Ulang ialupahon hita ai. Jangan kita membiarkan ada banyak hal yang menghalangi kita berjumpa dengan Tuhan, mendengar firman Tuhan. Jangan biarkan. Dan jangan jadikan hal-hal yang perlu lainnya menjadi alasan kita untuk tidak mengutamakan bersekutu dengan Tuhan. Ulang halani, ya mansari pandita, horja pandita, horja sintua, halani ai do lang boi roh. Ya, mungkin satu dua kali bisa. Tapi anggo ai ma lalap alasan ni ham, maka sebenarnya Anda sedang tidak mengutamakan bersekutu dengan Tuhan itu. Ase pentar ma hita, Bapa Inang, mamilih, mamake, manontuhon aha na tang sidearan siporlunan i tongah-tongah ni goluhta. Tapi satu hal yang terpenting adalah memilih bersama dengan Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma ihatahon hanami hu Bamu, Ham Tuhan Yesus. Marmalas ni uhur hanami, Tuhan. Ipasingat Ham hanami i tongah-tongah kesibukan-kesibukan ni goluhnami. I tongah-tongah buei ni na porlu bani goluh on. Ipasingat Ham hanami, Tuhan. Ulang hanami isunsai halani ai. Ulang halani buei na isarihon, gabe sunsah hanami, Tuhan. Tapi songon si Maria ma hanami, maningon ibotoh hanami rupe sidearan, maningon ipilih hanami rupe sidearan. Sadar do hanami, Tuhan. Buei pahara na mambahen susah goluhnami i atas tanoh on. Buei hal na torus ipingkiri hanami janah sihol dapotnami. Seng adong batasan kecukupan, kepuasan bani goluh on. Janah halani pangkorhon ni ai do, Tuhan, goluhnami on i atas tanoh on marhoi-hoi, loja tumang, stres. Halani memang lang itontuhon hanami, Tuhan, aha na tang sidearan na sihol iparayak hanami bani goluh on. Bani haganup aspek kehidupan Tuhan, hotop hanami, lang mangasup manontuhon na tang sidearan, na tang siporlunan ibagas goluh on. Akhirni, songon si Marta ma hanami, loja, holsohan. Tapi ajari Ham do hanami Tuhan. Bani buei na porlu bani goluh on, adong do na tang siporlunan, na tang sidearan. Ai ma marsaor pakon Ham. Manjalo pangajarion na humbamu, manjalo poda, ambilan, hata hagoluhan na humbamu. Janah ai seng anjai buaton humbannami. Ase ajari Ham hanami Tuhan, i tongah-tongah kesibukan-kesibukan nami, bani pargoluhon nami panorang on, bani tren hidup sonari Tuhan, na keskas hujai hujon hanami. Paingat Ham hanami Tuhan. Ase ulang ialupahon hanami saor pakon Ham. Ase totap ma iutamahon hanami Tuhan, pajumpa pakon Ham, hundul riap pakon Ham, manangi-nangihon Ham marhite hatamu. Ase marhite ai Tuhan, jumpah nami Tuhan, na tang sidearan. Jumpah hanami harta habayakon malas ni uhur, na seng anjai boi buaton humbannami. Pasu-pasu Ham hanami haganupan Tuhan. Pasu-pasu Ham haganupan pagori ni kuriamu ijon, yang sedang berjuang bergumul dalam kehidupanni, yang sedang membangun ekonomi keluarga, membangun anak-anak. Totap paingat Ham sidea Tuhan. Ulang ialupahon sidea na tang sidearan, na tang siporlunan, pajumpa pakon Ham. Ase marhite pajumpa pakon Ham ma adong gogoh bani sidea, adong pangajarion, adong panrajaion diri, adong panimbangion, janah adong rasa syukur bani aha na adong bani sidea bani panorang on. Tarima kasih Bapa. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Marhitei diatei tupa, Roh do Ahu Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah Ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom, horas ma banta.